Evans. Efo'r croesiad ag at y postyn Kevin! A peniad Ryan Reynolds dros y bar. Elliot Evans. Trio ryddhau Barney Sowdy. Cliriad, Zach Jones. Yn taro'r amddiffynwr! Ac yn y pen draw mae'r bel i mewn. Adam Rosgro oedd yno. Efo'r das cawdd yn y byd. I daro'r bel dros y llinell. Dryswch amddiffynol gan Hwlffordd. A di hynna ddim yn beth mae rhywun yn cael cyfle i ddeud yn aml tymor yma. Cael McCarthy. Codi'r bel i lawr, y sianel chwith. Canfod Shepherd. Croeso Shepherd ar y cynnig cynta. A sut yn y byd oedd hwnna ddim i mewn. Creifen! Eifio'r postyn. Y bas gan Elliot Evans. Corey Shepherd o dan bwysa. Jack Leigh wedi dwy'n y bel. Clay mewn i cwrt Cosby. Jack Leigh! Croeso Jacob Owen tuag at Cynnyffed! Oddi ar y postyn yn ei mewn! Camgymeriad yn y pen draw gan Celyn Absalon. Beale. Efo'r croesiad. Peniad gan Jenkins ac yna gan Walters i gael y bel yn glir. Jake Morris di hwn. Efo'r croesiad. Peniad Vincent! Ail gyfla. A gergyd wych gan Jake Morris yn y pen draw.